Nyob zoo sawv ntxov ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no ces pab pawg Koj Nag Toj Siab tab tom yuav mus thaij nas. Hais tias nyob zoo sawv ntxov tiam sis tam sim no twb yuav tav su thiab na, 8 moo 9 moo lawm. Lub caij ntuj no ntuj tab tom no no kawg nkaus thiab ces txhua leej txhua tus ces sawv lig lig xwb ces twb 8 9 moo tsis tau mus hauj lwm na. Lub caij no mas pib no zuj zus lawm na. Zaum no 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 ces peb tus yawg hlob ces ntoo mom cuag li me nyuam yaus lawm xwb na. No tshaj. Tam sim no ces pab pawg sawv daws tab tom npaj hauj lwm zom zaws yuav pib mus thaij Koj Nag Toj Siab tom lub vaj paj zoo nkauj no. Ces yog li ntawd peb sawv daws ho mus saib seb hnub no lawv yuav thaij tau lom zem npaum li cas thiab. Pab no yog pab uas 53 na, 53 lawm, pab 52 ces qhuav tawm rau nag hmo. Pab 53 ces tej zaum tag kis nws yuav tawm lawm thiab. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws ho pab mus caum thiab mus txhawb nqa peb thiab na yom. Tam sim no tuaj txog ntua ntawm lub vaj paj zaub zoo nkauj, paj tau dawb paug xwb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tam sim no ces peb yuav mus pib thaij nyob rau lub vaj paj ntawm no na, zoo nkauj heev na. Kuv coj peb mus saib na yom. Lub vaj zaub no thiab lub vaj paj nws zoo nkauj no ces yog nws nyob rau ntawm lawv lub xav Phiaj Kam ntawm no na. Nws zoo nkauj tshaj plaws li, yog hais tias nej leej twg xav tuaj ua si, nej ho nyiam raug thiab no los caw nej txhua leej txhua tus tuaj ua si rau ntawm no na. Lub sij hawm tam sim no ces nws tab tom tawg paj dawb paug ib yam li ntawm tej no, nws zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj tshaj cov paj no na yom. Ua yog haj tsam ob peb hnub saum no ntxiv thiab mas nws ua noob tas tsis zoo nkauj yom. Nws twb pib ua noob zoo. Nej tuaj tam sim no ces nej tau thaij duab ntawm ib yam li tej qho zoo zoo nkauj ib yam li ntawm no rau tid na. Yog hais tias nej tsis tuaj tam sim no nej cia ntev zog nej mam tuaj thiab ces cov paj no nws zaus tag nws tsis zoo nkauj li no lawm. Ub, zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg, paj tawv dawb paug xwb na. Cov no yog zaub ntsuab, zaub ntsuab tiam sis paj tsis dag na, cov no zaub ntsuab paj dawb. Zaub yuav noob puas yog? Cov no yog zaub tawv paj zoo nkauj xwb yom. Cov no uas lawv yuav noob, cov no yog zaub yuav noob, zaub ua chaw zoo nkauj rau sawv daws tau saib xwb. Cov no puas tau hlob? Iab puas yog? Thiaj zoo li uas zaub ntsuab thiab li. Kuv twb xav tias noj tau thiab no ho. No, no yog phaj ej Ntaj thiab phaj ej Ntaj poj niam nkawd lom zem tshaj plaws thiab tseem zoo nkauj zoo nraug, tseem sib hlub li thaum tseem ua nkauj ua nraug xwb ob yawg na. Tuaj txog qhov chaw zoo nkauj no mas leej twg los muaj siab tshaj li na. Ub, kho siab zim xwb. Tus uas tuav lub koob thaij ces yog peb tus yawg hlob Tsheej Muas na. Ho tus tuav tau lub xov tooj no ces yog peb tus camera Zu Yaj. Ho tus tom no ces yog tij laug Pov Tsim Nuj na. Tus tim no ces yog npawg Ceeb, npawg Lis Ceeb na. Kuv tsis nyob rau lawv phab pawg nas ej phab ej na, kuv yog editor xwb. Tiam sis hnub no kuv tsis muaj hauj lwm ces kuv thiaj li tuaj nrog lawv mus thaij ua si, mus ncig lawv lub vaj paj zaub zoo nkauj dawb paug no. Zoo nkauj tshaj plaws, thawj zaug kuv tuaj txog thiab xwb os. Qhov ntawm no mas kuv tau tuaj li na, rau qhov kuv nyob ntawm tsev ntau xwb ces kuv tsis tau nrog lawv tuaj na. Ces qhov no thawj thawj zaug kuv tuaj txog lub vaj paj no zoo nkauj tshaj na, qhov no mas muaj ntsis thwj thwj zoo li uas tim lawv huyện Vân Hồ Mộc Châu na. Zoo nkauj tshaj, paj dawb paug rau txhua qhov pem tej xwb na. Kuv tuaj sab roob sab tim no thaij mus na, qhov ntawm no yog ib lub vaj paj zaub los loj loj kawg nkaus dawb paug xwb na. Ntawm no ces koj ntsia mas nws thwj thwj zoo li zaub ntsuab tiam sis mas nws ho tsis yog zaub ntsuab thiab na. Nws yuav luag thwj li zaub ntsuab ntag na, txawv tsis deb xwb tiam sis mas hlob Tsheej nws ho hais tias cov no ces yog zaub yuav noob, lawv yuav cov noob coj mus muag xwb no na. Ces cov noob ntawm no ces tej zaum yog lawv coj mus cog es, kuv tsis paub tias lawv coj mus cog ua zoo nkauj xwb los lawv yuav yuav cov noob coj mus ua tshuaj los yog ua dab tsi na. Tam sim no tij laug hais li xwb. Ntawm no mas cov paj zoo nkauj heev, kuv xav mas tej zaum kuj yog lawv yuav coj hnub coj mus cog rau cov chaw zoo nkauj ua chaw ntoj ncig ua si rau txhua txhua tus mus saib na. Ntawm no ces tsis yog zaub noj, noj tsis tau na. Ntawm no mas tij laug tias iab iab no noj tsis tau no na. Ces yog li ntawd cov no ces ncig ua si xwb na. Tus uas tuaj txog tim ntug kev tid ces yog Nkauj Zoo na, Tswb Muas na yom. Hnub no ces peb tuaj thaij rau ntawm qhov no no ces tuaj txog no na. Tuaj txog no lawm ces tab tom yuav thaij thiab, tus uas qab no ces yog Xwb, Xwb na, Kab Ntsais. Hnub no peb tuaj ob peb leeg. Pem no kuj yog ib thaj thiab, ploj kawg nkaus dav kawg nkaus li, dawb paug tiaj tus yees tim tej ub xwb na yom. Tid muaj ib lub me nyuam tsev, tej zaum kuj yog lawv lub tsev zov paj thiab. Ib ntsis kuv mam coj peb mus saib. Ntawm no tej zaum nws muaj nws dua tus tswv lawm na, rau qhov uas nws muaj ib tug qhov kwj deg los quas lawm. Lawv qaw li qaw xwb na. Kuv ces kuv tsis nyob rau lawv pab pawg phab ej na ej ces kuv tsis nrog lawv thaij, thiab kuv tsis tshua muaj hauj lwm rau lawv na yom. Kuv cov ces tam sim no kuv ua si no ib chim tiam sis mas mus txog tsev tsaus ntuj ces lawv mus pw kom xov tooj kuv mam li pib ua kuv cov na. Ces kuv yuav kam tsheej tag hmo thiab kuv mam tau pw thiab no na. Ces kuv hauj lwm hmo ntuj ntau xwb, ho yog tej hnub lawv thaij tau no ces nruab hnub no kuv txiav lawm thiab no ces hmo ntuj kuv tsis tshua sab na. Ho yog hais tias tej hnub no lawv thaij tsis tau no ces ib chim tsaus ntuj es kuv mam pib txiav no na yom. Ho thaum tag kis no lawv thaij tau lawm no ces ib chim uas tav su xwb ces kuv pib txiav lawm ces tav su lawv mus thaij tau los ces tsaus ntuj kuv rov qab txiav ntxiv thiab no na. No ces tej zaum kuv txiav txog 11 2 moos tej ces 1 moos tej ces kuv mam txiav tag no na. Ces kuv hauj lwm hmo ntuj ntau xwb, hnub hnub li no no ces kuv tsis tshua muaj hauj lwm na. Txog qhov no mas zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Dawb paug xwb na, qhov ntawm no na. Me kab me ntsaum, me kab me muv mas yag quaj npoj ntws, ncho pa lug, tuaj nqus paj nqus nruas haus zib xwb na yom. Tuaj nqus zib na, tuaj nqus zib, tuaj nqus cov txab paj coj mus ua zib mus na.